Былыыр-былыыр биир алааска, биир балаҕаҥҥа куоскалаах кутуйах олорбуттара үһү. Сайынын иккиэн сир астаан, балыктаан, оттон күһүнүн балаҕаннарын буорунан сыбаан, кыыдааннаах кыһын устата уокка оттор мастарын бэлэмнээн, тугу булбуттарын тэҥинэн үллэстэн, иллээхтик быр-бааччы олорбуттар. Үлэлээтэххэ, күн-дьыл биллибэккэ ааһар. Эйэлээхтик олордоххо, олох барахсан кэрэтийэн иһэр. Онтон ыалдьыбат сүппэт буоллахха, булт даҕаны, ас даҕаны баар. Куоскалаах кутуйах кыһалҕаны билбэтэхтэр. Кинилэр олорор алаастара үтүө айылҕалаах сир эбит. Сарсыардааҥҥы көрсө күн чаҕылхай сардаҥата тиит төбөтүгэр сандаарыйан түһэр. Оччоҕо иккиэн тахсан сымнаҕас күөх окко сытан сыламныыллар, чыычаах күн тахсыбытын уруйдуур-айхаллыыр ырыатыттан санаалыын манньыйан, нухарыйан ылаллар. Куоскалаах кутуйах уҥуохтарынан тэҥ, киһилии кэпсэтэр, толкуйдуур эбиттэр. Куоска булугас, сытыы өйдөөх, хорсун буолан үксүгэр соҕотоҕун бултуу барар. Кутуйах буоллаҕына, тэҥнээҕин билбэтэх кыраһыабай дьүһүннээх, хап-хара чоҕулуспут харахтаах, көрбүтү эрэ абылыыр, бэйэтигэр тардар мичээр уоттаах эбит. Кини өссө уус тарбахтаах асчыт киэнэ мааныта. Бэрт кыра да бурдуктан нип-минньигэс хааһыны, алаадьыны астаан баран, бэйэтэ аһаабакка эрэ, куоска хаһан бултаан кэлэрин күүтэ олорор идэлээҕэ үһү. Балаҕаннарын иһиттэн түннүгүнэн көрдөххө, алаас илин баһынан ыллык суол тыргыллар. Бу куоска кэлэр-барар суола. Оттон соҕуруу диэки көрдөххө, улахан күөл баар. Киэһэтин күн киирбитин кэннэ онно сөтүөлүүр олус үчүгэй. Уу сып-сылаас, ууттан тахсыаххын баҕарбаккын. Эбиитин күөл түгэҕэ кумах буолан сыыйа дириҥиир. Моонньугар диэри ууга киирдэххэ, көҥүл сөтүөлүөххэ сөп. Ол иһин сорох киэһэ кутуйах тэһийбэккэ соҕотоҕун сөтүөлүү киирэр эбит. Адьас ыраахха диэри умсан ылар, уу иһиттэн төбөтүн быктаран салгыны эҕирийээт эмиэ умсар. Сылайдаҕына тиэрэ сытан харбыыр, таммахтарын ыһан бырдааттыыр. Арай биирдэ Куоска бэйэтинээҕэр улахан дьэдьэни сыһыыттан булан аҕалбыт. Иккиэн улаханнык үөрбүттэр. Кутуйах сонно ырыа айан ыллаабыт. Дьикти дьэдьэн дыргыл сыта дьиэбитиһин туунай тупсар ырыа бөҕөтө ыллаан түһэрбит. Дьэдьэни Саҥа дьылга сиэх буолан сөбүлэспиттэр. Буорту буолбатын диэн омуохха уурбуттар. Кутуйах куоскаҕа эппит: «Мин барыанньа буһарыам, ордугун аска туттуом. Эн биһиэхэ элбэх буолуо, кыайан сиэхпит суоҕа, онон доҕотторбутун ыҥырытыахха» диэбит куоска. «Чэ сөп, кими ыҥыраргын бэйэҥ билээр» диэн хоруйдаабыт кутуйах. Тымныы туманынан өрүкүйэр ахсынньы ый бүтэһик хонуга тиийэн кэлбит. Куоска сарсыарда эрдэ туран, маһын киллэрэн, оһоҕун тигинэччи оттубут, кураанах хардаҕас күлэ-үөрэ сыһыгырчы умайбыт. Кини иһигэр санаабыт: Кутуйах уһугуннаҕына барыанньа буһарыа, ас астыа, оттон мин онуоха диэри куобахтаах кырынааһы ыҥыртаан кэлииһикпин. Инньэ гынан туут хайыһарын анньынан доҕотторугар барбыт. Кини тахсаатын кытта кутуйах суорҕанын киэр хаһыйан, ойон турбут уонна дьэдьэни уоран сиэбититтэн саатан, күрүүргэ санаммыт. Эппит тылы толорбот, сымыйалыыр куһаҕанын Оҕолор, бэркэ бэйэҕит билэҕит. Кутуйах иҥсэлээҕин ааһан, барыанньа буһарыах, дьэдьэннээх асастыах буолан сымыйалаабыт буруйугар хорооҥҥо хорҕойор, ыал аһын уоран кэбиһэр куһаҕан кэмэлдьилээх, сытыы уһун тиистээх, Түүнүн эрэ саһан сабдыгыйар, мээнэнэн куттаммыттыы көрбүт, сүүрэлэс төгүрүк харахтаах, дьиҥнээх кутуйах буолан хаалбыт. Онтон ылата куоска ааспыт олоҕун кыһыытын-абатын дьоҥҥо курдьугунаан, олоҥхолоон кэпсиир, кутуйаҕы тутан сиир, тыаһа суох сыбдыйан хаамар, түүнүн хараҕа. уоттанар буолбута эбитэ үһү.